Dai ni na mungkan hta hpaji hpe mu ai ni mung n bung ai majaw, hpaji masa amyu myu nga ma ai. Tinang a uhpung uhpawng hpe, tinang manu shadan ai concept ni hte lu gaw gap la na matu gaw, hpaji gaw madung re. Uhpung uhpawng ni lata ai, kadai hpe gara machye machyang sharin ya na, gara ladat hte sharin na, gara yaw shada lam ni hte hpaji hpe hkrang shachyaw la na ngu ai ni gaw, uhpung uhpawng ni a hpaji madang hte byin nga masa ni hpe htawng madun ai re. Dai re majaw, ya prat na ramma ni gaw, hpaji a lam hpe atsawm chye na let, tinang a uhpung uhpawng hpe simsa ai, bawng ring ai, uhpung uhpawng byin tai wa lu hkra, hkrang shapru chye galaw na ahkyak ai. Ramma ni hpaji a lam hpe atsawm lu hkaja na matu, nau Shawng Jaw Ngaw e du wa na 2020 ning hta, diploma madang educational study hpe hpaw hpang wa na rai ga ai. Dai major hta, hpaji hte seng ai ginhpan ni hpe tatut woi galaw let sharin ya mat na re. Chyeju kaba sai.